dan teman-teman. Nah, perkenalkan nama saya Lis Fitriani, perawat yang sedang berjaga pada jam 7 sampai jam 2 siang. Nah, Bapak kemarin itu ya bilang sesak ya dadanya ya. Nah, di sini saya akan melakukan pemasangan oksigen biar tuh bapaknya tuh nggak sesak lagi. Nah, apakah Bapak bersedia? Nah, jika Bapak bersedia, izinkan saya untuk mempersiapkan diri ya, Pak. Permisi ya Pak, saya pasang selang oksigen dulu. Gimana Pak, apakah sudah terasa? Sudah? Baik. Rasanya pas dipasang oksigen, apakah nafasnya lebih legaan dari sebelumnya? Saya tinggal ya Pak. Jika Bapak butuh sesuatu, boleh tekan tombol kanan Bapak. Kalau enggak, minta keluarganya buat konfirmasi ke ruang perawat. Ya sudah ya Pak, saya tinggal dulu. Permisi Pak.
ibu dulu ya. Oh ya, benar dengan Ibu Triana. Di sini saya akan melakukan tindakan waktu efektif. Nah, tujuannya untuk mengeluarkan dahak ibu. Apakah ibu bersedia? Ya, bersedia, sus. Jika ibu bersedia, izinkan saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya, Bu. Ya, sus. Permisi ya, Bu. Saya berdiri. Permisi ya, Bu. Saya pasang panas. Ini ya, Bu. Ikuti instruksi saya. Ibu 3, ya Ibu hirup. Lalu tahan 1, 2, 3, hembuskan. Yuk, sekali lagi 1, 2, 3, hirup. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Yuk, sekali lagi 1, 2, 3, hirup. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Ibu ikutin instruksi dari saya lagi ya, Bu. Ibu berdahak 1 kali lagi, terus berdahak panjang lagi sekali. Ibu sudah ya, Bu. Permisi ya, Bu, saya ambil. Permisi, Bu. Ibu, saya bantu buat tidur. Bu, setelah dilakukan tindakan waktu efektif, ada lagi ya, ya. Nah, tadi saya lihat dahaknya masih sedikit ya, Bu, yang keluar. Nah, nanti akan ditindakin lanjutin lagi. Gimana, Bu? Apakah Ibu bersedia? Bersedia, sus. Ya sudah ya, Bu. Jika Ibu butuh sesuatu, boleh tekan tombol kanan Ibu. Kalau enggak, minta tolong ke keluarga buat konfirmasi ke ruang perawat. Baik, Bu. Ya, sus. Makasih ya, sus. Baik, Bu. Permisi, Bu. Ya, sus. Permisi, Bu. Selamat siang. Ya, sus. Nah, perkenalkan nama saya Fitriani, perawat yang sedang berjaga pada jam 2 sampai jam 9 malam. Apakah benar dengan Ibu Triana? Iya, benar, sus. Baik, saya cek ulang Ibu dulu ya.
Yesus. Permisi ya Bu, saya periksa. Yesus. Baik. Baik Bu, benang ibu di sebelah kiri ya Bu. Nah, nanti saya akan lihatkan ke sebelah kanan. Baik Bu, saya bantu ya Bu. Terus Bu, saya ambil. Tangan kita atas ya Bu. Permisi ya Bu, saya makan dulu. Saya ambil tindakan ya Bu, sambil ikut nafas. Baik Bu, sekarang Ibu belajar lagi ya Bu. Baik Bu, sudah ya Bu, saya ambil.
dengan saya untuk pamit ya Bu. Ya, Sus. Jika Ibu ada sesuatu boleh tekan tombol panggil Ibu ya Bu. Ya, Sus. Kalau nggak minta tolong keluarganya